eppes krut an zwar vu Chekuchi oder Kikuchi, ech weess net genau wéi een ausschwätzt. Dat ass och eng nei Kollaboratioun déi ech hunn. Ech weisen iech elo mol wat dat ass. An zwar sinn dat Trainingsbänner. Ech schaffe lo mat deenen zesummen, dat heescht ech hunn déi dote lo geschéckt krut fir ze testen. Hei hunn ech dann extra light, eng Kéier normal, dann light, heavy an ganz heavy. Vun der Déckt gesäit een och, déi heiten ass ganz dënn, e bësse méi déck an deen heiten ass dann wierklech schonn zimlech déck deen do. Dat ass zimlech praktesch dat do, well ech déi dote brauch fir um Concours fir ze mech waarm ze maachen an opzepompelen. Dat heescht ech brauch déi net méi kafen ze goen. Jo, eng Review respektiv e klenge Video doriwwer, wann ech domat trainéieren, kënnt och elo geschwënn. Dat heescht, bleift drun. Ech si grad am Auto ënnerwee an zwar fueren ech op Tréier an de Shape. Ech gi bei de Ronny. Ech trainéieren haut mam Ronny zesummen Schëlleren an de Réck. Wärenddeems maache mer och e klenge Fitness-Shooting an déi Leit vu Fit Taste sinn och do. Dat heescht, ech maachen elo nach e klenge Shooting mat Fit Taste, vue datt ech jo bei hinnen Ambassadeur sinn an datt ech och emol brauchbar Fotoen hunn. Jo, ech free mech mega. Ech war nach ni do an ech denken den Training dee gëtt richteg heavy. Well de Ronny deen ass och een dee richteg gutt trainéiert an ass och grad an der Preparatioun fir den GMB Open den 30 Abrëll. Jo an ech pake lo mol léiwer an hei well d'Leit kucke mech scho blöd an jo méi gëtt elo net ze soen. Ech hu lo nach eng 20 Minutte viru mer ze fueren an da gesi mer eis dohannen. Ciao. Si grad zu Tréier am Shape. Shoote grad de Ronny dohannen. Mega ustrengend Fitness Shooting. Mega Muskelkater no dat hunn. I wanted to have some kind of recipe to share with everybody, but I don't know. Like there is no recipe. It's honest decisions. It's honest decisions in your stomach. It's honest decisions in your heart. It's honest decisions across the board, and it's gonna work. Work. I try to do good and stay away from evil. Work my hands to the bones and take care of my people. Am I doing it right? Am I doing it right? I'm just living my life. Am I doing it right? I try to do good and stay away from evil. Work my hands to the bones and take care of my people. I'm just living my life. Yeah! Life. Secretly, I wanna be king. Life. My name in lights. Take all the reins. Life. I don't need a thank you. Just give me the gold. Life. Of course it's easy. I paved this road. Life. Murdered this shit. Did it right. Life. Dominated. 25 years in life. Don't think twice. I'll never change. Life. I spent a thousand. No change. I try to do good and stay away from evil. Work my hands to the bones and take care of my people. Am I doing it right? Am I doing it right? I'm just living my life. Am I doing it right? I try to do good and stay away from evil. Work my hands to the bones and take care of my people. I'm just living my life. Yeah. Perfect storm. Coming in, batten down the hatches. Tomahawk hustle, got blood on the hatchet. If I see it, then I got it. All I gotta do is snatch it. I know boom, I know bap, I know Flobo Jackson. Competition, I'm addicted. I'm a victory addict. If I'm living, then I'm winning. It's a positive habit. I talk like a man, but I rap like I'm ratchet. And I walk soft, but I carry a big stick. Bastard. I try to do good and stay away from evil. Work my hands to the bones and take care of my p p p p Life. It's honest decisions in your heart. Life. And it's gonna work. Life. I wanna be big, big, big. Life. I'll never, ever change. Try to do good, good, evil, good, evil. Work my hands to the bones and take care of my people. Am I doing it right? Am I doing it right? I'm just living my life. Am I doing? Am I doing it right? Right, right, right. Try to do good and stay away from evil. Work my hands to the bones and take care of my people. I'm just living my life. Life. Life.